mpharanya a re nka nako mo tseba ka mo fumana mosadi o ra fumana mosadi banna o re ne ile wa pelo ya hae kaofela tekele o re ne ile wa pelo ya hae kaofela mosadi eno ha mo fumana nka nako mo tseba nka nako mo tseba ngwane so ska phapha fela wa kena dinthong lenyalo a se papadi o kena lenyalong a se papadi a soro o tla hloma motho re monwane mona o nane hore dintho kaofela di se di lokile lenyalo a se papadi lenyalo mmaya mo bitsetsa ka thoko a re hey wena ka dibrele tseo di tlammeng ka trata nka nako o tseba motho enwa nka nako go mo tseba o mo mamedi ke ya utlwa ba re nentse ke tsama ke nyamela kwano sia le moyeng a ke gola ntho tsa ka di lokile jwale ke tsama hey phare tsama ke hlaha ke nyoloa jwale mpharanyana mona o a khalema nka nako mo tseba ba re putla le ja pudi khalema mpharanyana a re nka nako mo tseba so ro tla mo kenya reng eno utlwa mo no nana hore o qetile ditaba ona ntho tse ngata tse lokelang o di etsa lenyalo ba nyalwang ka jone ke bala ka letsa ka tlao le mahlonono ke gola le se le tsebana ke gola se le tsebana se lile la bua ditaba gola le se le tsebana lile la bua ditaba o re ha khutla mofumana sa le matsong a motho e mong a hopola mantswe ya mmae a hopola le mantswe a ntate moruti ke lefatseng mona ntate ke lefatseng mona ha ntso o thuthumela ka mona o sa tsebe taba tsa hao helang o no sheba papading ya bolo hona le ba dulang bencheng hona le bashimane ba dulang bencheng mono ha ntso o thuthumela mono ba o replace wele mpharanyana ka bomadima bo sa hlokaetse ke ne ke tlo mmotsa hore na hela mpharie jwale monna fela o re nka nako ke lla ka letsa ka tlao le mahlonono lona ba nyalang le lona ba nyalwang ke gola hore taba tsa lona di tla tsamaya hantlo tla fetwa mokgonyane moholo mono lapeng leno la bo ausi eno ska tla etsa ntho tse mona tsa hore ntlatse mosadi a o tlatse mona a ko ntlatse mentlatse wena mehlena o ya tlatswa ha o ntlatse mono a so nkile ngwana motho ntate jwalo tshwantse bontshe bontate tshwantse bontshe hore o ntate bontshe jwale le bo wena hore ntate la bohlano tjena ntate e kena itono sa etsama ka reverse ha e fitla hekeng e bulelwa ke bana ba maminanyana ya ngotseng 11 o'clock dinkomo mo fumana bana ba bapala maminana a ngotse hantle 11 o'clock di mahlo go ra o fale nako gore na o kena ka nako mang ke 11 ntwa go tshwantsa o kena e re mpere mpigi ka reverse ntate wa ka e theole grocer kana kuno o bapala pine monate ya mpereng se jwale ilele se jwale kana kuno ku ditsa ntho kholo mama tsalo a ntsa re tla o fitlhile mkhonyana moholo ntate me ha o kena mono tlo bo kena ka perfume jwa seng ka molora o itshaiste ka molora kena ile wena ntate mono la nako ngena khale re ne re tshatsa mahafi yana ka ntho ka molora betsa fela hore tla ka molora mono a molora o tshwara mfufutso ke ya mabenkeleng hana kwa ka yeme tjena ke khutla re tsotla bua ditaba